Huria na hinaholongan dito hata, nungaro hita at parsauran na badia, dohot debata di pertangyangan pasyon, borngin na patuluhonon. Tapay hutihut ma panawonon ni Tuhan Yesus lao makkokop hita. Asa tunggorga jala gomal tu rohata pakkokop nai. Marede mahita siya buku de nomor 24 ayat sada dohot ayat 3. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni Tuhan di perbadia na mempalangit, dohot tanoon. Amen. Kristus manaw na porsuk, humokop hamu, tumadikot tiruad di hamu, asa di huton hamu bagas ni patna, dang adong dosa di ulay mana, dang jupang akal di bagasan pamangna, dang mangisahi iba di nahonahisak,
dang mga supi dinamanaon na porsuk. Alay asa ditugihon na sida ma Jesus siya julo ni si Kayapas tu kantor. Dang nabogot ang na sida tu kantor. Asa unang tarsubang na sida laho mga ton paskay. Gaberuar masilatos madapot to na sida di dokma. Pangaluad dia do di buwan hamu do pakhalakon. Dungin ina na sida mamangalusi. Aut unang sibahin na jahat halakon. Daktagamon pasaton nami iba na tuho. Gabi din na silatos mamadok to na sida. Buwan hamu maibana. Hamu maibana marguru tu adat muna. Alay ni naka Yahudi madok ibana. Dang jadi pusaon nami manangise. Jadi dilaluhon na sida maibana nin nama. Na dapat hami doon pabalik-balik kon bangso nami. Jala manguray mga lehon guguan tu kesari. Dipadok raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatos mamusay kantor na di Joe ma Jesus di dok matu ibana. Atehe hodo raja ni Yahudi Roma alus ni Jesus na siyar rohamdo na ni dok mi manang na ni dok ni halak do itu ho taringot tuau gabe dia lusi silatos ma ay halak Yahudi duau bangsomi dohot ak kasituan ni malimido pasaton ho tuau. Aha do binaimu jadi dia lusi Jesus ma dang sian portibion harajauku. Jesus bualing oluku si pangolu tondiki adibunuh musuku ima amateani hamagoan patu bangun hangoluan alani hupuji ho tung maribu halido. Alay lam diguguhon na sida mambadok, diguturi imana do bangsoy, ay mangajari do ibada di sadok tanu Judea mamugkasian Galilea sahat rotuson. Alay ubegay silatos manukum maibana. Manang halak Galilea Jesus, jaladong diboto na sida si gonggoman ni si Herodes ibana, disuruh maibana tujulo ni si Herodes, ay tungod do ibana di huta Jerusalem ujui. Marnida Jesus si Herodes lasitutu marohana ay nunga na niya liling na sa inaing idaon na tadda siyan ibana si pautopaon na. Jadi gudang-gudang ma disukut tu ibana. Alay dang dialu Jesus ibana disido ak kasituan ni malim rodo disiboto surat jala gogogogodo ibana dialuhon. Ia si Herodes rap dongan na direhei jala diliai ido ibana. Disulukum mapahean na arga tu ibana. Lausongonima disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari maraleale si Herodes doho silatus ay namarsihoso maddo nasida nasailaon. Maredehita si buku de nomor 76 ayat 2.
Sai mabar dan main ayu mokok au di tahun luasna asa dohot au seupana adi tatap doaon di pandok nanung asuh. Alai peamdo di palua panguhumi di pesta isada natarhurung marguru tu natinodo ni natorop. Alai adong ma natarhurung ujui sada parjahat na sumalin na marguar si Barnabas. Jadi dinapungui nasida didok silatos matu nasida. Isa do di pangiduhabu paluaku si Barnabas manang Jesus natarguar Kristus do ay diboto do late ni roha nasida do ubayan na dipasahat nasida ibana. Alay di soy akkasituan ni malimi rap do situan ni bangsoy do natoropi asa di pangido nasida madua si Barnabas alay pusawod do anggo Jesus. Dungi ninna panghumi madok nasida ise siyan na duay di pangiduhamu paluawku. Jadi didok nasida ma si Barnabas dungi didok silatos matu nasida atau ngahama bahenok kutu Jesus na targuar Kristus gabi saluhut nasida madok parsilakom ma alay ninna panghumima ay aha na jahat di bayan jadi lam gugoma di pajujuhon parsilakon ma maredehita siya bukad de nomor 22 ayat sada. Sunang manobus ausana haholong aku tudolo Golgata holao jadi holong mudo puji masa simi alai gumoda holong dungi ditugu silatos ma Jesus didok ma lisingan. Jadi didadani akka soldado ma suksang duri bahen tupal dia pehom ma itu uluna baju jab bajna ni aliton tu daging na dungi Roma na sida tujulo na madok tabi diho ale raja di Yahudi laos di pastapi ma ibana dungi ruar ma Musa silatos didok ma tu akka Yahudi idahamu ma futogi do ibana tujulo muna asa di botohamu naswadong Jepang au salana laos ruar ma Jesus majungjung suksang duri jala marbaju dap-dap didok silatos matu nasida idahamu majolmai asa dong di ida situan ni malim dohot akka na poso ibana di jauhon nasida ma parsilakon ma ibana dungi didok silatos matu nasida
buah namu maibana, parsilakon hamu maibana, ay dang jupangahu salana. Gabi dialusi akka Yahudi maibana nin nama, marguru tepatit nami ikon margutang ho sa ibana, ay dibayad do diri na anak di dewata. Ubagi silatus lamgadda mabiarna, dungi diulahi mana mamuse tukatorna didok matu Yesus. Sia dia doho alai dang dialusi Yesus ibana. Dungi didok silatus matu ibana, dang aku pamuau makatai, dang dibotoho marhuaso au paluahon ho, jala marhuaso parsilakon ho. Jadi dialusi Yesus ma, da ngadong huasom nanggo aha, aut unang dilehoni tu au sian gijang, dibaheni gumudang dosa ni napasahaton au tuho, maredehita siya bukwede nomor 28 ayat 1. Sosol bagi doro aku paidai dadang olmi marti asude dosaku aidai dona Jadi olat nii dilului silatus madalan paluahon ibana, alai majujui maaka Yahudi ninnado, molo di paluahoon dang ali-ali ni Kesar ho, ay na mga lo Kesar ido ganup na mabahid diri na gabi raja. Asadong dibigay silatus hatay ditugihon ma Jesus haruar, laus hudul maibana di habang sa paruhumani na diinganan na marguar patarbatu alay anggo hataheber gabbata ima namasa diari parhubasan hos ni ari. Dungi didokma tuakka Yahudi ida habu marajamuna alay diguguna sida mamajauhon padao may pasilakom maibana. Dungi didok sila atas matunasida. Parsilakkonok ko ma raja muna. Jadi dialusi situan ni malim ma. Dang adong raja nami dukon ni kasari. Asadong diida silatus na somarguna hatana. Lamgadda tahe gaorna. Dibuat maaek. Mamuritangan na dijolo ni natoropi. Uhut madok. Dias doau sian mudar nyon, hamudo nasari disi. Dungi ninna sude natoropi ma, marsapata tu hami dohot yanakon nami ma mudar nai. Dungi saut ma dipalua si Barabas. Alai anggo Yesus dilisingi, dungi dipasahap ma asa di parsilakon. Maredehita siya bukad di nomor 27 ayat 1 dohot ayat 4.
Asini rohama dihamudo dame sian Tuhan debata ama dohot sian Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Urian itu hatta na hinaulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus di pertangyangan pasion dapat tuluhon borginon hatani debata dihita imana tersurat di Rom biddu 5 ayat 1 ayat 5 tajahama mar responsoria asa dung dipitori tadalan naporsiaon mardame mahita dohot debata marhite-hite tuhatta Yesus Kristus. Alai lumobi siani dope ai talas sodo nang akka hapor sukon ala taboto di horhon hapor suhonido habengeton ni roha. Alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni ala nunga diusehon tu bagasan rohatta holong ni rohani debata marhite-hite tod di parbadia naung ni lehonnai tu hita di hata Indonesia di dok songonon. Sebab itu kita dibenarkan karena iman, kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh karena Tuhan kita Yesus Kristus. Oleh Dia kita juga beroleh jalan masuk oleh iman kepada kasih karunia ini. Di dalam kasih karunia ini kita berdiri dan kita bermegah dalam pengharapan akan menerima kemuliaan Allah. Dan bukan hanya itu saja, kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita, karena kita tahu bahwa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan, dan ketekunan menimbulkan tahan uji, dan tahan uji menimbulkan pengharapan. Dan pengharapan tidak mengecewakan, karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Ima sahatna. Dihamuak kamanami nanami naposobulung namarpungu di garejaon marhite pertangyangan pasion napatuluhon bornginon. Soksongoni nang dihamuak kamanami inanami naposobulung remaja sekolah minggu namarpungu di Bagastabe di pertangyangan parpudi manomunomu Jumat nabolon ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus di pertangyangan pasion na parpudi bornginon. Nungata pehutihu be dalan ni tuhatai laho bongot tu hamamatena. Nungata paingotingo be godang niak kanatinaon ni Kristus. Bahkan sebelum ia disalibkan, nungatung godang ragam niak kana porsuk, nalea, pardangolan natinaon ni tuhatta Yesusi. Gosa sitonga di pertanyaan pasion na parpudi bornginon, boido radinggan une patu-pata semacam katekisasi. Aha manaung taingot marhite pertanyaan pasion saliling toluhali hita marpertanyaan pasion di perningotan hamamate ni Tuhan Yesus ujui. Tapuk kamajo marhite alus suku-sukun namura. Di dulu dia do tahe tertakup Tuhan Yesus sabule siamun. Di dulu dia do tahe tertakup Tuhan Yesus. Manang di taman manakah Yesus tertangkap?
taman Getsemane. Paduahon nata ingot di pasyon na per 2 may na bodari. Di namartangi yang Jesus tolu hali alay tarpodom doak kasisian nai. Marhitehon hinalalap na sida ala ni loja ni daging na mangihuton Tuhan Yesus Kristus. Paduahon di dia do Yesus dimiahi sahalak perempuan na ginoaras si Maria ujui di ido dijabuni silas sarus inang boru tapea mengalusinak sutarida songon naibad duti uduk naide ide teh naksalama begiau tajam dope ditikki di Getsemane adong ma sahalak na ditapul pinggolna ala ditakup Yesusi ise magwarna. Siapakah nama perwira yang telinganya dipotong, ditebas oleh pedang? Ise warna? Ise? Iro pas do nok kene. Ise? Si Malkus. Do gowarni na tinapulhon nai podang di tiki. 3 hali ma Yesus pabotohod dirina na yang mati ibana. Ada berapa kali Yesus menyampaikan bahwa naing bongot ma pasahato manak ni jolmai. Tuha matean. Alai hehe doi mana di hari patuluhon. 3 kali. Ada berapa kali Yesus menyampaikan bahwa ia akan mati, tetapi pada hari yang ketiga ia akan bangkit dari kematian. Laos tolu hali. Tolu hali marihatau Yesus, tolu hali ibana martangiang, di hari patuluhon ibana hehe, irubain nang gurang huriatta HKBP mamilit, tolu hali mahita marpartangiang pasyon. Hobartu buah ni Kristusi nanaing mate ibana tuak kasisianna tolu hali ibana martangiang marlopit tangas sa padang gurabatu di dolo Getsemane manang di porlak Getsemane porlak gue guarete alai hehe do ibana di hari patuluhon muse laus tolu hali do di suadaho si Petrus Yesus babua na sutinadana Yesus di partangianga pasyon na barjoloi. Partangianga pasyon na barjoloi pabotohot tuhita babua na si Judas do manggadis Yesusi na martup-tup dohot halak Yahudi argana sadia tahe. Sadia 30 hupang perak. Ugadis may 30 hupang perak nina. 30 keping perak ma digadis si Judas Iskariot. Yesusi. Jala ditikimangan na sida di Last Supper. Di pabotoho Yesus do pabua sada siak kamu borhat majehonau. Duit Romas Petrus. Isei torina. Ala memang Petrus ini orangnya reaktif, ekspresional, dan meletup-letup, meledak-ledak. Isei Tuhan. Dungi amat adana si Judas di Yesus ditiki parmanganon ujuani, siam nami. Amai bae. Inang boru tabarat. Ya. Manang tuise hulehon sa topik sian parmanganonon ima ibana. Dung ileo masih Judas, terlau masih Judas. Ngatar dapo tahun narohana laho pasauton bagai-bagai. Akamang dot tamu kainang dangod dope partina orang ni Yesus naciti.
Dangon dope partinaon ni Kristus sumokop pitai. Anggo di partang yang passion na tulu halion, tudos dosongon molota review ketika Yesus lahir, maka ada persiapan Yesus akan lahir. Melalui kelahiran Nabi Sitotas Nabur. Siapa Nabi mempersiapkan jalan bagi Kristus? Yohanes Pembaptis. Ahado si panganon ni si Yohanes Pembaptis. Aha? Iya, belalang. Atau ano bahasa Batak ni belalang tayo? Oh, si Hapor. Bindang lilingi baik kota gawin so na lupa. Si Hapor. Dohot 100. Kung narukya doha dia ni ba? Si tuak ngiloba. Pahean nasian kulit ni untuk. Ala golongan kaum Esseinedo si Johanneson. Ia adalah seorang kaum pietis yang menolak berkhotbah di mimbar, lalu ia berkhotbah di mimbar. Para rehamu ma dalan dirajai. Ay nang bongok maraja ni hamuliau ni. Dungi marsuara maibana di halongonani paletes dalan di Jahoba. Asa bongot raja ni hamuliau ni. Mangarare do Kristus, diparare do di Kristus hatu tubunai. Laos diparare do di Kristus hama matenai. Marhiti akka namasa mamukka di Betani bongot Yesus tu Jerusalem. Sada luat namar guar Betani. Dungi di Jerusalem di Parmangano Paskai. Saunari di Getsemane dohot di persidangan imam. Isero warni imam malimbolon di tiki. Isi warna si Kayafas. Uluan yak kamalim pemimpin persidangan pada malam itu sesudah Yesus ditangkap di Getsemane. Hehe masih Kayafas. Lahu menyidang Yesus dengan kesalahannya dan kesaksian para imam, ahli Taurat, Saduke dan Farisi yang menyaksikan bahwa Yesus telah menghina Tuhan sehingga ia pantas dihukum mati. Di parade do hamamasa ni hatu tubuh ni Yesus akamang dot tamuak kainang. Laos di parade do hamamate ni Kristusi, di parade Tuhani, di parade Portibion. Asatung saut baga-baga ni debata di hamamate nei. Alani Tuhani duarong partang yang apasiono. Anggo suaroknya partang yang apasiono memang olodo sedikit timpang hadirion ni pesta Natal dohot hari Paskah. Manang parningotan hamamate dohot hayon ni Kristus. Ayang gomolo hari Natal hita opetali di pasikop di hita Adventus. Asatung takas radero hatta majalo Yesus tubuh tu Portibion. Majalo Yesus tubuh tu rohatta. Tuani ma di patu pahuriat tapartang yang apasionon. Jala mauliate ma di debata sairodo hita marningot hinabenge ni Yesus manon na porsuki. Nang peto luhali padurut di patu pahuriatta partang yang apasyoni. Ay sasitong na molosomate Kristus humokopita daksaut songon na sinura ni si Paulus di Rom 5. Ima dalan ni pamitoran, jalan pembenaran bagi orang yang percaya adalah ketika Yesus Kristus mati dan bangkit untuk kita. Alani hama mate nai dohot alani haheon nai do saut baga-baga ni dewata gabi malua hita di bagasan par dangolata. Marite siani mana yang takas au honotta balgani hinahargani partang yang passion. Mangarade dirita tu parningotan hama mate ni Kristus di hari Jumat naron. Jumat na bolon Jumat na badia. The Great Friday. Jumat
Kudus, Holy Friday, Jumat na uli, na sa itoktong patadahot tuhita, hinagodang ni natinaw ni Jesus na berniti. Jalanung nga di pasahat inak kining marhite, hata ni liturgita na madok, dungi bongo ma Jesus tu gabbata. Gabbata. Ise man nama boto boy mamertuduon. Lapatan ni gabbata. Pertakurahan. Daong. Dangi. Gabbata do. Golgata. Pertakurahan. Alayan ko gabbata. Malapatan ni gabbata. Inilah tahapan pertama penderitaan Kristus, yaitu gabbata. Artinya adalah patar batu paruhuman. Itu tong lapatan ni gabbata. Gabbata lapatanna patar batu paruhuman. Ketika Yesus di sana dihukum, hukuman pertama yang diterima Yesus adalah cambukan. Dungi disabok ma Yesus marhite sabok namar pelait. Cambuk besi yang pengait besi. Kemudian di sana ia disematkan mahkota berduri. Di Gabbata mai akamang dot tamuak kainang. Di Gabbata Yesus menerima penyiksaan awal, penderitaan awal. Asat patar songon nani dok niturpuki. Alani dosat tado bana ubahen na dipasipal. Dipasipal, dilisingi. Alani hasahatot tadi mana ubahen na mabugang. Dungi mermudari mah. Luhut nasi majujung nai. Laho pasauton lomoni rohani dewata di ngolutta. Dungi bongok musid na paduahon. Mamuka pukul siyai mardalam manasida tu via dolorosa. Napa sobulung, apa arti via dolorosa? Ibu-ibu, bapak-bapak, ya, jalan kesengsaraan, yaitu dari Gabbata menuju Golgota. Dan di jalan salib ini, jalan via dolorosa ini, ada banyak kejadian ketika ibu-ibu, akainaina, kaparopuan, dohot paururuhon ibada. Nama dok, boy pasong joko bagas joroni dewata. Mangarupak ko bagas joroni dewata. Jala boy pasong joko sa di bagas atuluari. Balua dirim. Atongin na sudema paururuhon. Pola matinggang tuhatai alani hinado do ni silangi. Menuju Golgata. Tuani marong di si ise. Simon Kirene mengurupi Yesus mamorsan silangi. Saat ma tu Golgata. Golgata pe baru namar goar partakurahan. Bukit tengkorak. Lau Muhammad tok keduan tu sida sebelum dijauh Tuhan hita. Lau hita tong tu Golgata. Au nung ngahea siang Golgata. Alai Golgata ni taman iman sirik kalang dope hirit tong. Jadi hamu maparjulu anot tuaduan mamereng Golgatai. Ada kisah yang luar biasa inspired. Menginspirasi ngolutta. Jala ada inspirasi ngoluttai, yaitu bahwa Pasion dan Jumat Agung adalah gambaran kemenangan orang yang percaya. Gambaran kemenangan Kristus dalam habengetonna di bagasan bulus ni rohana terus songo biru-biru natinogu tu pamotongan dang mangguit so mangalo dang nang haruar hata sakababa sian pamanganna ala ideologi do tu si gustingi ibadah sehingga saut baga-baga ni dewata di bagasan ngolutta. Akamang do tamuak kainang iro na say toktong taingot di parmingguo pasyon di pertanyaan pasyon do di parpunguan parningotan hari Jumati.
Asang kia terdap tu bagasang ngulut dan aparjolo bahwa di dalam Kristus kita yang berdosa menerima pembenaran. Allah ni Kristus do dipitori dewata hita. Sasitongna dangadong dalatta laho dapotan pembenaran. Alanunga sudah hita merdosa. Alani holong ni rohani dewata marite Kristus sehingga ada jembatan antara Tuhan dan manusia. Iro ubay na kigatung Yesus parningotatta di hari Jumat naroon pukul 2 ulaw na hohomi marningot hama mati ni Kristusi, maka Kristus mati di antara langit dan bumi, langit dan tanah, banua gijang do banua tonga, sehingga ia benar merupakan jembatan perantara antara Allah dan manusia, yang kudus dengan yang berdosa, dan Tuhan dengan umatnya. Kristus benar-benar menjadi jembatan penengah dan pendamai. Iroban na dison ay marhite ibana do di hita dapotan hasangapon ni dewata. Karena tidak ada lagi titik temu antara Allah dengan manusia jika Tuhan tidak datang di dalam Yesus Kristus menjembatani mangalehon perhitian ni dewata doh jolma di bagasan habadion ni dewata dohot perdosaon ni jolmai. Alani imolo balgani holong ni rohani dewata natatadda marhite pertanyaan apasyo do punguat dari Jumat naroon disima dapat tita pasu-pasu na balgana si Jehovah na mangalehot tuhita holong ni rohas itu tu di bagasan perdalanan ni nguluta. Amo kamang do tamakinang ngayaw cerita honon ya do diberek kamu ibigi hamu barita taringot tu Abasuteyama adalah sebuah tradisi dulu kuno di Jepang di lereng bukit Dolok Fuji, yaitu Abasuteyama adalah abasute, yaitu pencampakan atau pembuangan. Jadi mulak kana metua nang marumur 70 tahun tugijang dianggap doi sebagai beban. Tetapi dia makan nang marumur 70 tahun tugijang dah di Jepang do nama sodang dihitau. Ketika 70 tahun orang tua dianggap sebagai beban dan sebaiknya dibuang. Maka dibuanglah akan nama tuai tu hutan belantara yang disebut dengan hutan Aokigahara. Abasuteyama di kaki Gunung Fuji yang disebut dengan hutan yang lebat, hutan rimba yang tidak pernah dilalui orang, yang disebut dengan hutan Aokigahara. Agak lancar doi bahasa Jepang ala niapil-apil rupanya itu dang nahiyai bahasa Jepang ate. Abasuteyama membuang orang tua marumur 70 tahun. Gabi beban na maun dang adong belaban na. Jadi ya marok salak ya nakonna ia menteri di negara karena tidak raja membuang orang tua, ia juga harus membuang orang tuanya. Yopai bana ma orang tua non inongon merdalan dang dalan non. Pokokna ibom masongoni asa dangi boto na toras nai mulak sa diri. Ale sepanjang dalan ni saya dipultekkon inongoma dahan-dahan ranting-ranting kayu yang mereka lalui. Nga bagas bedo na sida laut bagasan. Dungi tarikon arakon nomma inongon ipiakkon masongoni. Dungi didok ma isom mau inong da mulak mau ninna sojo inna inongon. Arok sironok kutuho inna. Ahamay unang lilu di dalan yan non. Satu tu jabum bereng madalan si dalanammu mularong mapultek rat
ting niak kahau di tobakon inna ido dalat tu jabum inna inong ngomma rupani itu termelitot di mana no satu nalahu pamate pe ibana inokon holong rohana tu au inna rohana tong usunga gabi tartor di mana konon tak sau be itari koni nongon be tama mulakinna molotung bohano di dok raja tak pula bohaina saat nasi di jabu mulak muse di bayan anak konom ma ditoruni tano ditoruni jabu nai liang semacam ruang rahasia di sini bayan ngot tabunihon molo tardapot pamateon na ribana di pilaulon niari masa ma perperangan talu ma halakon marerupon bangsona asing manang suku na asing dungi Roma raja ni naduon pasupang ma moloise naboy mengalusi suku-suku non teka-teki dia akan bebas tapi kalau kalah seluruh masyarakat Fujiyama akan dibunuh ninna dan rajanya ninna ia suku-suku non ima jongjong do disod dua hoda jongjong disod dua hoda jalai kopilitomu dia do idungi hoda dohot dia anak ni hoda nina ala memang molo hoda dung lamba godang mau lo boto dia dung ngado dia anak nga sarupa dus rupa ni dang apalah terdapot saya dibereng raja omma hodaon dia do dungan waengon narohana dia do anak ngan narohana dungi di suku menteri sude menteri tolong dibantu kalau pilihan saya salah kita dibunuh ale molo pilih aku benar melua do hitaina dungi lao ma menteri nak kini ani tu ruang rahasia isukum mainongon ngabe tu hini nongon ngaber puluh tahun anek 100 tahun lebih rupani inongin na boado pasik kon anak ni hoda dot idung ni hoda ipa buai nongon ma boado pasik kon anak ni hoda dot idung ni hoda kamang dot tawakena sarupa belgana sarupa pamatanga sarupa ipuluna sarupa sude dos do berengon songoni do memang molo pinahan hoda tang boy pasingon molo rumah godang arung na poteson kisah oiku kagahara dungi rome nung nga nangit nangit makatain na leamma rumput leamma si panganon leamma mangak kudai jadi molo liano mangan molo di pajolo isi na perpudi mangan ido dunga alai na perjolo mangan ido anak ngain na ai ko se pajolo ni idungi hode ido anak nai mangan ala ni holong rohana to anak ngain na dungi Roma rajaon di pawo menteri matu raja songon lem raja mangan rumput-rumput itermudur non idungi hodaonin na palwason naro anak nai perjolo mangan ninna dungi lian raja matong hodau mangan itermudur tok sare hodaon imai dungai ipaloas do anak ngai perjolo mangan dung butok pe anak ngai baru mangan idungai dungi dipilih raja ma odo dunga odo anak ngai na dipaturu matura jalonai atong pilihan musitong do melua do ho ninna tu nasida saluh na rupani gabi melua manasida sian hamagoan songon holong ni rohani na tua-tua tu anak konna songon ido songon balgani pakokopon ni natoras na tu anak konna songon ima lobi siani makamang do tamak kainang balgani holong ni rohani dewata tu ita dinamati Kristus dang tona di lehon dang hata di baritahon dang sinamo di pelehon alai tung nau marga di diri naido di lehon gabi pilihan tu debata pilihan pakokopon marhite-hite daging dasar diri dohok mudar nai di lehon marhite hosana di pelehon asa malua hita sian pardangolan dohot sian hamagoan jalaidu nataida di tangyanga pasyo do parningotan hamamata ni Kristus hinabalga ni holong ni rohani dewata lobi balga sian holong ni rohani natoras tu anak konna
Lobi sumurung sian holong ni rohani hita tu debata. Holong ni rohani hita tu natorasta. Holong ni rohani dongat jolma. Alai lobi siani balgani holong ni rohani debata. Di paboto tu hita. Dai kotak kasma. Perdalanan ni ngulut taon mangauhon. Dohot padirihon hamamate ni Kristus gabe ojahan ni parnguluatta. Hamamate ni Kristus gabe ojahan ni perdalanan ni ngolutta. Siganupari ni ngolutta di Portibion. Gabe sau dosongon gomparan ni Kristus si di bagasa saluhut hamamate nai didok benge dorohana ninna. Benge marohat tak kamang dot tamak kainang manaon na porsuki. Ay jabarta doi. Ala inung nga di paturu Kristus jumolo turu-turu ni haporsukoni marite habenge tonna. Manaon na porsuki mamukka siya gabbatafia dolorosa. Rodi Golgota pasikopon haluaw dihita tumbenget situtudo ibana manaon. Dangadong roha na madok gotos. Dangadong hata narutus. Ala itung benget ibana manaon-naon na porsuki. Pola do tahe siap pamangan na haruar hata pasu-pasu nang pedi pusahalak ibana. Dangarong haruar siap pamangan na mamurai nang pedi asupi ina ibana. Jalanangarong rohana laho manorui nak pedi lehai sori dadui ibana marhite jukit ni asom namar saur pogu. Ala itung hata nalabok hatana marsinod dang do haruar sian hatanai. Ibabal gani holong ni rohani dewata. Gabi tudu-tudu do yak tamang dihita. Sude hita na pungurison nang hamu akan marpungu di bagas tabe. Benget mahita di dok diturpuhon. Ay di horhon ha bengeton ni rohaido hatauon. Di horhon hatauonido pakirimon. Karena penderitaan menghasilkan tahan uji. Dan tahan uji menghasilkan pengharapan. Dan pengharapan orang yang percaya tidak akan pernah sia-sia. Mengecewakan. Murak. Alani balgani holong ni rohani dewata. Di bagasan ngulutta. Atong moloarong pesitaono di tahape. Nga di batu duho Kristus. Songo dia dalatta. Laho mengadopi si taononi. Ahasi taonom munak kamang, ahasi taonom muinang, ahasi taonom nyak kana poso bulung. Ngadi batudu Kristus tudu-tudu ni songo dia hita mengadopi si taonom ni. Iko bengek do. Hita di bagasan perdalanan ningulta. Benget itu bukan give up, menyerah. Sibaran nganasi poni ngatur pukin nadao. Tetapi benget itu adalah menjalani dengan sepenuh hati dan dengan iman berusaha untuk memenangkan pertarungan penderitaan itu di dalam Kristus. Ido habengeton. Ido benar saya didok si Paulus. Marlas ni roha mahamu. Udutiamu jo. Marlas ni roha mahamu. Makirim. Marbengek ni roha di. Habor suhon. Jugulok kamu mah. Tangiang. Dia tersurati. Ibi beli. Bagus. Arang ko nama boto. Arang ko hadiah ni obah. Alas warung ma boto. Baboy matong arang hadiah na. Di Rom 12 idetong. Bersukacitalah dalam pengharapan. Tabahlah dalam penderitaan. Tekunlah berdoa. Marlas ni roha mahamu makirim. Marbenget ni roha marihapor sukon. Jugul hom matangiang. Holas sada do hatana jugul nadinggan. Ima jugul hom mamartangiang. Sila nilang dinggan akana jugul na asing rupani. Alang go jugul martangiang denggado. Benge mahita manaon na porsuki. Manaon naot di saluhu tak kaparukilota. Lumobi hadirion ni kopi 10 siyon. Akamang dot tamok kainang ngalam gudang na marsak nuaing di ekonomi. Ido lupa umanyingkung na dari minggu taringot tuhuriat taon
ngadi baik lalur. Aro tai lalur. Lapak lurah. Salur, salur. Sahabat lurah. Jalur, jalur. Takur, takur. Takur tuan tanah itu dong. Alai ala tatur nama tanuat termasuk doi tuan takuran non. Ala turut tanah meda. Alai jolo sauk mak asai pabua. Asang dia gudang nataru rupi. Dihadirion ni hapusohan ni ekonomi. Boy mai tamar tiga-tiga di si. Alai dang nomor tiga-tiga huriat tada. Dang bertiga-tiga huriaon. Hamu do holap pabua do hami. Arong go ruasta nama jual gula. Gula merah, manang gula sakka. Gula sakka kita damu gula sakka. Ima gula merah. Arong nama jual gula putih atau gula pasir. Arong do nama jual gula MO alias gulamo. Ini tong di. Sudah arong desi kamang dot tamu. Anggia taru rupi tatuar matong. Wih, merjualan odo HP inat tasiaruna non. Hamu nomor telepon tu hamu. Penjual dan pembeli. Eda. Arong gope jualan munai, arong do. Atau kutur dia usaha ada bah? Dua mak, itu ni Muhammad toh. Saya hargana 10.000. Dang boy 20.000, itu Muhammad toh. Molo penawaran nilai lurut tu kijang gorak tu toru dah. Tu kijang goto. Ala nama rupi do itakan. Bayang kuneng bayanot tado rupani hargana 1000 HP. Dang boy eda 3000. Sehali cicil, 3 hari cicil berarti hok do 1000. Mau tonggo kesulitan yang non. Jadi kena gabe mangurupi do ita. Alai rupani naneng dohonok kudisi gorang ni hasusani ate di partikian kopi 10 siaon. Tagam nai nian hita masih urupan. Tagam nai hita laho masih tukolan dinasa na doki. Dengan nai hita masih amin-aminan, masih tangyangan. Diragam niak kahasusaan na tado pinuang di partikian na parpurion. Ketika kita lahir, kita bercita-cita menjadi orang yang sukses. Pada waktunya kita akan menikah. Nanti dikelilingi anak-anak yang lucu-lucu. Kita menjadi tua beruban. Dan pinopar kita songon bintang di langit. Ima na pinarsita ni jolma. Alay gurang do jolma. Na di parsita kesuksesan alay balik nido naro. Maul dapat perkarijuan na. Maul jupang siulon na. Jupang sirokak ni tordina. Tangarok pertikir di lehot debataro pe palumia danak hagabion. Diaka naung marhasohotan. Jala saat rodina matua. Dinaung halang pamangat tamak katai. Homur dilatta madokon. Nung ngarapono si malolokta. Nengel pinggolta. Teluk-teluk dugul-dugulta. Jala gale pamatakta. Say hapor sukon na tadopi. Say pardangolan na jupak kita. Ado si dohonot ta taringot tu si. Si dohonot ta taringot tu si ima. Yang nguluok kape. Dangadong daw siyan. Benget ni roha. Manaon na porsuki. Alay hugumba di bagasat tangiang. Songon Kristus. Namar tangiang di Getsemane. Mangido pangurupion siyan debata. Amin. Martangiang mahita. Mauli ate madihole Jahoba. Dinaung tolu hali huingot tami partangiang pasyon. Tolu borngin padodoton. Patadahom matuhami. Balgani holong mi dihami. Naumargai di lehokko dihami. Mudarmu sadiri. Dagingmu. Dohot hosam. Tuhan. Dipelehokko. Gabi pilihan pakokopon dihami pardosaun. Alani itung tamado hami ali Tuhan. Mangauhon hinaargani pakokopon mi. Asatung benget rohanami diragam niya kahapor sukon na hudalani hami. Maragam tahe nadangol di labung nami. Pasosak-sosak ngulu nami.
Sa hirang naing mate na mahami. Alay nung ngajupak kami Tuhan. Hinabalga di holong mo di hami. Gabi benge do hami. Dinasa na porsuki. Songon habengeton ni Kristus. Manaon na doki. Ali Tuhan. Pasu-pasu mahami. Di saluhut panggulmiton ni ngolu nami. Gudangak ka na marsahit. Gali pamatang na ruas ni Uriam na sohagwarak kami. Na mangadupi hamaolon di bidang ekonomi. Na mangadupi hasusaan. Di na mangalului karejo do sirokak ni todi. Jala jupang tiki na dapo rokak na marhasohotan. Tang dapo do pe partikian na ringgan panagamon di rumah tanggana. Saluhu na ihu pasat tami matuho. Asa benget rohanami. Laho manaon na porsuki. Alay toktong marpakirimon na mangulu hami. Dipak ngurupion do padongan yom. Tupahi mangulu niyak ka na matua. Na mabalu. Asang giat. Ho mangodihon na sida. Mangodingi ngulu na. Asa toktong margogo na sida. Dihatuan na sida molo soluk ro. Parukilon parsahiton hagaleon. Sa itu pahima ngulu nami ali Tuhan. Manomunomu hari Jumat na buluni. Partikian perningotan ni hama mati ni Kristus. Asa tadap di hami. Balga ni holong ni roham. Na sumurung di bagasan ngulu nami. Atong asima roham. Ramoti mahuriam marningot hari Jumat perningotan hama mati. Dohot ari haeheon na buluni. Asang giat dinggan mardalan aman. Ramoti sudah tiak kacakat ni parjahat. Bay bukbak taroktok ni siula narwa. Asang giat otapamu alay Tuhan. Sian lebung nami. Hinamago niak kasakap parjahat. Songoni nang hinamago ni sorimago kopit 10 siya. Mauliate madiho Tuhan. Disudiring kan ni basam. Holan ala ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehitahut papungupilian. Silang nabadiai hodolo bulombuki maralo hondo sai dohot bandeleani isudesi taroni omalom bulombuki nasana hulai dan tahasonangaki narikot pe